Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Ya Allah, ya Tuhan kami, serahkanlah ya Allah urusan dunia dan urusan akhirat kami kepada orang-orang yang baik, yang terbaik daripada kami. Dan janganlah engkau serahkan urusan dunia dan urusan akhirat kami kepada orang-orang yang buruk dan jahat daripada kami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan kajian kita tentang 15 nasihat Imam Abdullah Ibnu Mubarak, seorang ulama besar daripada kalangan tabi'in, yang banyak mendapat gelaran daripada ulama-ulama Islam dahulu. Ada yang menggelarnya sebagai Syekhul Masayikh, Syekh para Syekh, Al-Hafiz, Syekhul Islam, Ahlul Hadis, Fakhrul Mujahidin, Imam Zuhud, dan banyak lagi dan banyak lagi.
Sudah barang tentu orang yang diakui keluasan dan kedalaman ilmunya dalam agama, nasihatnya tidak boleh kita anggap sepi, remeh, dan seterusnya, dan seterusnya. Sebab tentunya nasihat yang beliau berikan ini hasil kajian beliau yang mendalam tentang ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Contoh umpamanya nasihat pertama yang telah kita bicarakan 2 minggu yang lalu tentang peranan niat. Suatu amal ibadah ia menjadi besar atau menjadi kecil nilainya atau bahkan langsung tidak punya nilai di sisi Allah bergantung kepada niatnya. Kata beliau, rubba amalin saghirin tukattiruhun niyat wa rubba amalin kathirin tusaghiruhun niyat. Betapa banyaknya amal yang nampaknya kecil dan remeh menjadi besar dalam pandangan Allah oleh sebab niat yang baik. Dan juga betapa ramai banyaknya amal yang nampaknya besar dan hebat berubah menjadi amalan yang kecil yang tidak ada nilainya di sisi Allah kerana niat yang buruk. Nasihat pertama ini yang dikait dengan niat benar-benar menepati ayat Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Contoh-contoh hadis yang telah kita berikan pada 2 siri yang lepas, bagaimana Nabi memberitahu kita dalam hadis Muslim, baginda melihat ada ahli surga yang Allah berikan nikmat yang berbeza dengan nikmat yang lain, yakni kebebasan pergi ke sana kemari dengan penuh keriangan dan kegembiraan, sehingga ketika Nabi cerita ini sahabat pun heran, amalan apakah agaknya, apakah gerangan yang pernah dilakukan oleh orang ini semasa di dunia? Tentu amalan yang besar. Nabi kata, oh tidak. Dia dapat makom dan kedudukan yang tinggi di surga itu di dunia dahulu. Ia melakukan amalan yang orang lain menganggap remeh. Ia pernah menebang ranting atau dahan pokok yang menghalang pandangan orang yang lalu lalang. Bahasa mudah, ia melakukan satu perbuatan untuk memberikan keselesaan pada orang ramai yang menggunakan jalan laluan yang sehari dahulu ini. Nampaknya kecil. Tapi rupa-rupanya kerana nawaitu dia kerana Allah, amal yang kecil itu menjadi sangat-sangat berharga di sisi Allah. Demikian juga kisah seorang perempuan yang banyak dosa
diampun oleh Allah dosanya kerana memberikan minuman kepada anjing yang dahaga. Inilah sekalian, dan tolong diingat hadis Turmuzi yang kita juga telah pelajari ketika Nabi memberitahu pada kita bahwa dunia ini Allah agih-agihkan kepada 3 kumpulan manusia. Ada 4 kumpulan manusia, sorry. Yang pertama, ia diberi harta yang banyak dan ilmu agama yang banyak. Golongan pertama, Allah bagi harta banyak, ilmu pun banyak. Sehingga dengan ilmunya yang banyak tentang agama, dia tidak menyalahgunakan kekayaan yang Allah anugerahkan kepadanya. Sebaliknya, nikmat yang melimpah-limpah itu digunakan sesuai dengan apa yang Allah perintahkan. Orang ini pahalanya sangat besar. Makomnya sangat tinggi. Golongan kedua, katalah B, Allah tak bagi harta, tapi Allah bagi ilmu agama yang banyak. Harta tak ada, tapi ilmu pengetahuan agama mendalam. Ketika ia melihat A, terlintas dalam hati B. Subhanallah, seronoknya jadi macam A. Kalaulah suatu hari aku mempunyai harta, Allah beri aku harta sebagaimana A, niscaya aku akan gunakan hartaku sebagaimana A menggunakannya. B punya niat seperti itu kerana faham agama. Nabi kata apa? B yang punya niat betul, walaupun belum beramal, kerana dia punya harta, nak macam mana? Ia mendapatkan pahala sebanyak pahala yang Allah berikan pada A kerana niatnya. Dipanggil pahala niatnya. Mendapatkan pahala yang sama banyak kerana niatnya. Si Allah bagi harta banyak, tapi pengetahuan agamanya kosong. Sehingga harta rezeki yang melimpah-limpah itu, rezeki harta benda, nikmat kesehatan, nikmat peluang, masa, kerana tidak ada pengetahuan agama, ia habiskan, ia gunakan hanya untuk memuaskan kehendak hawa nafsunya. Dan tentulah si ini orang yang dimurkai oleh Allah. Yang keempat, di pula, Allah tak bagi harta, harta pun tak ada, ilmu agama pun tak ada. Lalu di ketika melihat si, seronoknya jadi si. Macam-macam ada, nak bagaimana pun boleh, buat apa pun boleh, tentulah seronok. Dia sihat, kalaulah aku kaya macam si, aku pun akan gunakan kayaku macam si. Dia hanya niat, ia dapat dosa sebanyak dosa si. Subhanallah. Ini sabda Nabi, hadis sahih yang kita telah pelajari itu, jemaah sekalian. Jadi tengok, amalan yang nampaknya kecil jadi besar kerana niat yang bagus. Sebaliknya ada amalan yang besar, nampaknya besar, tetapi menjadi kecil, bahkan tidak ada nilainya sama sekali kerana niat yang buruk. Dan itu dalam hadis Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Hadis yang panjang yang dahulu pernah kita pelajari juga.
Tapi coba saya jelaskan secara ringkas. Inna awalan nasi yuqta yaumil qiyamati ali rajul istuhsida fa utiya bihi fa arafahu ni'amahu fa arafaha qala fama amilta fiha qala qataltu fika hatta stushhidtu qala kadzabta walakinnaka qatalta li ayyuqala jari qila tuma umira bihi fasuhiba ala wajhi ala hatta ulkiya finnar. Ada 3 orang manusia yang pertama sekali di akhirat oleh Allah akan dihisap. Ada 3 orang manusia yang pertama sekali dihisap, dihadapkan kepada pengadilan Allah. 3 orang. 3 golongan maksud saya. Rupanya 3 golongan itu bukan Fir'aun, bukan Abu Jahal, bukan Abu Lahab, bukan Korun. Allahu Akbar. Bukan Namrus. Yang pertama yakni orang yang mati syahid. Mati terbunuh di medan perang. Nanti dibangkitkan di akhirat. Ya, karena mati di medan perang, apalagi yang hidup pun akanlah menguruskan jenazahnya sebagaimana layaknya orang mati syahid. Tidak dimandikan, ya dikafankan dengan darah, dengan baju yang berdarah, tidak disolatkan, terus ditanam seperti keadaannya, apa adanya. Syahid apa? Itu kata yang hidup. Di akhirat nanti dihadapkan ke mahkamah Allah, Allah tanya. Ditanya tentang nikmat Allah, dia mengaku, ditanya nikmatku untuk apa, mereka, ya Allah, aku gunakan nikmatmu, aku habiskan nikmatku. Nikmatmu untuk aku berjuang di jalanmu, sehingga aku mati syahid. Hatta tushhidtu, itu maknanya sehingga aku mati syahid. Allah kata, kadzabta, engkau bohong, kata Allah. Engkau bohong. Engkau mati di medan bukan kerana aku. Walakinnaka, tapi engkau berperang hingga mati li ayyuqala jari, agar kamu dipanggil oleh orang yang hidup sebagai pahlawan, pemberani. Allah tahu apa niat hamba ini. Kita tidak tahu niat orang. Tapi Allah mengetahui orang mati syaitan niatnya semata karena Allah kah atau kerana kepentingan dirinya, dunia. Dan Allah tahu niatnya rupa-rupanya bukan karena Allah. Nasib orang yang mati syahid ini, suhiba al-wajih hatta ulqiya finnar. Dihumban orang ini, dibenamkan orang ini dengan wajahnya di bawah di dalam api neraka. Wa'iyadzubillah. Macam mana orang yang punya nama besar, namanya harum, dipuji oleh semua masyarakat karena mati syahid dan diuruskan jalan sebagai layak syahid, tapi di akhirat malah dihumban dalam neraka. Di mana silapnya? Niatnya salah. Allahu Akbar. Amalan besar menjadi tak ada nilainya jika dilakukan bukan karena Allah. Yang kedua, orang alim. Ditanya juga, untuk apa dahulu kamu akan gini untuk belajar ilmu ya Allah, belajar kitabmu kerana-Mu ya Allah. Allah kata engkau bohong. Engkau belajar kitabku, engkau mengajar kitabku bukan karena aku, tapi semata karena supaya orang panggil kamu alim, supaya kamu dipanggil tok guru, supaya orang panggil kamu ustaz. Kan itu tiada di kamu. Dan kamu bangga dengan gelaran yang diberikan oleh masyarakat, kan itu tujuan kamu. Allah tahu apa niat orang ini. Kemudian dihumban dalam neraka. Allahu Akbar. Kedua, orang alim. Ilmu agamanya mendalam. Malah dihumban dalam neraka. Yang ketiga, orang dermawan. Orang dermawan.
Jawad dalam bahasa Arabnya. Untuk apa nikmat aku berikan padamu? Ya Allah, dahulu nikmat rezeki yang kau berikan padaku, aku berikan itu, berikan dulu. Hamba ini pantang nampak peluang bersedekah, melainkan terus bersedekah. Semata-mata karenamu. Allah kata, kadzabta, engkau bohong. Engkau bohong. Engkau lakukan itu bukan karena aku, tapi supaya orang panggil kamu dermawan, kamu orang baik hati. Ringkas kata, amalan sebesar apapun, sehebat apapun, dalam timbangan syarak, tetapi jika ia dilakukan bukan karena Allah, kosong nilainya. Tak ada nilai sama sekali di sisi Allah, bahkan pelakunya dicampakkan dalam api neraka. Jadi wasiat pesan pertama ini sangat-sangat penting. Niat itu penting sekali jemaah sekalian. Jadi kalau kita faham hadis Nabi, faham Quran, faham pesan ulama, tetapi ya hidup akhir zaman ini semakin tidak mudah. Memanglah kita tidak tahu niat seseorang, yang tahu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa ya orang kadang ya Allah mengungkit-ungkit jasanya, mengungkit-ungkit amalnya, mengungkit kebaikannya. Kenapa ya? Wah jelas dalam Al-Quran, bila kita beramal, berbakti, berjasa, memberi manfaat pada orang lain, lalu suatu hari amalan kebaikan, bakti, jasa kita ungkit-ungkit, pahala amalan itu terbatal, hapus. Itu Quran ya cerita. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang yang beriman, kata Allah, jangan kamu batalkan, jangan kamu hapuskan amal-amal ibadah kamu dengan ungkit-ungkitan. Allahu Akbar. Tapi kadang orang dengan bersahaja cakap, minta maaf, saya nak cerita apa yang saya buat pada tuan-tuan ni bukan saya nak mungkit, tidak. Bukan saya tak ikhlas, saya nak cerita je. Dengan senang kita cakap, saya nak cerita je, bukan saya tak ikhlas. Masya Allah, Akbar. Ya, harap-harap Allah terima. Tapi kita sendiri kena hati-hati. Sebab yang rugi bukan kita yang mendengar. Yang rugi orang yang beramal. Itulah. Ingat, ini poin pertamanya dan itu panjang ceritanya. Sehingga dalam hadis Bukhari, dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah, hadis pertama cerita tentang niat. Dan ulasan, uraian, pencerahan syarahnya sangat panjang lebar. Maklum, niat itu kata Imam Asy-Syafi'i, nilai dia 1/3 agama. 1/3 agama itu menyamai niat. Atau niat itu menyamai 1/3 agama. 1/3 laginya, yakni berkaitan dengan hadis, apa namanya, man amila amalan laisa alaihi amruna faradun itu. So, sangat besar kedudukannya. Baik, sekarang apa wasiat nasihat yang kedua daripada Imam Ibn Mubarak? Dalam nota saya tulis poinnya saja, yakni pentingnya adab sebelum ilmu. Adab sebelum ilmu. Ilmu itu benda yang penting, mustahak. Adab itu lebih penting daripada ilmu. Ya, lebih penting daripada ilmu. Sebab sebanyak manapun ilmu seseorang yang ia kuasai, jika dia tidak punya adab, Allahu Akbar walillahil hamd, nilai ilmunya di sisi Allah itu menjadi rendah.
Sebenarnya mungkin orang itu ilmunya tak sebanyak mana. Ya, ilmunya tak sebanyak mana. Tapi adabnya mulia, akhlaknya terpuji. Hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. So yang kedua, nasihat kedua ini, Ibnu Barak memberi nasihat kepada seluruh umat Islam, jika kamu memandang, meyakini bahwa ilmu itu penting, betul. Tapi ketahuilah, ada sesuatu yang lebih penting daripada ilmu. Apa itu? Adab. Bukan mana yang adab penting, tapi ilmu tak penting. Bukan begitu ya. Sebab itu adab adalah didahulukan daripada ilmu. Dalam kitab Sahih Bukhari, jamaah sekalian, dalam kitab hadis Sahih Bukhari, itu ada satu bab. Ada satu bab. Yani, bab kitabul al-adabu qablal ilmi. Masya Allah. Adab itu sebelum berilmu. Ya, ada satu bab. Bukan ulama-ulama hadis pun amat sangat menitik beratkan adab. Walaupun ilmu itu penting ya. Baik. Apa kata Ibnu Barak nasihatnya? Ini saya bacakan Arabnya. Nahnu ila qalilin minal adabi ahwaju minna ila kathirin minal ilmi. Saya ulangi. Nahnu ila qalilin minal adabi ahwaju minna ila kathirin minal ilmi. Terjemahannya, kita ini lebih memerlukan kepada adab meskipun sikit daripada atau ketimbang dalam bahasa sekarang. Ya, pemimpin negara tak lagi menggunakan daripada, berbanding, tapi ketimbang. Berbanding kepada ilmu yang banyak. Ilmu yang banyak memang kita amat-amat perlukan. Betul. Adab kita lebih perlukan, walaupun sikit. Allahu Akbar. Ini ada ilmu banyak. Perlukah kita pada ilmu yang banyak? Ya. Tapi perlukah kita kepada adab? Ya, walaupun sikit. Apalagi banyak. Tadi ni je. Ya. Tadi dalam kereta kan. Tak nampak. Kereta tadi tak ada apa. Tak kat situ kan. Ha? Nampak. Apa tu? Tak apa. Oh. Calon dia menang. Menang. Siapa menunggu calon saya menang ke kalah. Ini jari masih ada. Baik. Di situ hanya itu saja. Sekarang uraiannya begini, jamaah sekalian. Adab, ya. Adab itu apa? Di situ ada kalimat adab, ya. Yang bahasa Melayu pun adab juga. Adab ini, takrif dia, definisi dia, adab wa ijtima'u khisalil khair fil abdi. Adab ialah ijtima'u khisalil khairi fil abdi. Berkumpulnya atau terhimpunnya sifat-sifat yang baik dalam diri seseorang. Itu adab. Katalah orang itu punya sifat dan perangai yang baik. Bukan satu, banyak. Dia seorang katalah yang penyayang, satu.
Dia orang yang katalah pemaaf, 2. Dia orang yang penyabar, 3. Dia orang tawaduk, ya. Dia orang yang dermawan, ya. Dia orang sangat ambil berat pada orang lain, apa namanya? Ya. Dia suka menolong. Banyaknya sifat-sifat yang baik yang ada pada diri seorang, itulah namanya adab. Faham ya? Adab. Tapi kalau satu sifat saja ada pada seorang, namanya akhlak. Wah, dia itu orangnya dermawan. Tapi bab yang lain dia teruk sikit dah. Dia pemalas lah. Dia malas. Dia pemalas. Dia suka tak hormat waktu ya. Tak hormat waktu. Dan dia itu tak boleh salah sikit lah. Tapi orangnya dermawan. Tengok. Jadi dari segi kedermaan dia sangat menonjol. Satu. Itu akhlak baru satu. Tapi kalau banyak-banyak sifat atau sifat yang itu banyak berkumpul pada diri seseorang, barulah disebut adab. Patutlah adab itu lebih penting daripada ilmu. Ilmu banyak tapi tak beradab. Allahu Akbar. Dan kalimah adab di jamaah sekalian, root word-nya sama dengan makdabah. Makdabatun. Mim, hamzah, dal, ba, ta. Makdabatun. Sama. Makdabatun, root word-nya sama dengan adab. Hamzah, dal, ba. Tahu apa makdabatun? Makdabatun itu maknanya hidangan. Hidangan. Ada orang yang lapar. Dah tiba masa untuk makan. Lalu kita hidangkan makanan pamannya di meja. Atau hidangan makan di dulang pamannya. 5 orang berkumpul. Mengerumi dulang yang ada makanan laut tadi. Lalu masing-masing memerlukannya. Ambil sikit-sikit, ambil sikit. 5 orang semua memerlukan makanan. Makanan itu disebut makdabah. Daripada root word-nya adab, ya karena makan itu sesuatu yang diperlukan oleh semua orang. Saya nak satu contoh. Jika di suatu kampung, kata Raja Mas Kiran, suatu daerah, ada seorang yang pada dirinya mempunyai sifat-sifat yang baik dan banyak. Dia dermawan, dia tawaduk, dia pemurah, dia suka memaafkan, dia suka tolong orang, pamannya. Dia murah senyuman. Ya, saya yakinlah semua orang pasti ingin berkawan dengannya. Pasti ingin mengerumuni orang ini. Ibaratnya makanan didulang, semua orang ingin berkumpul. Ada daya tarikan. Kenapa orang ingin mendekatnya? Ibaratnya gula yang semua semut ingin mengerumuninya. Ya, karena semua orang memerlukannya. Ada orang salah, dekati orang ini karena dirinya pemaaf. Seronok. Yang lagi salah pun rasa seronok. Karena pasti akan dimaafkan. Ada orang susah, ingin dekat dengannya. Kenapa? Karena dia itu suka menolong orang susah. Masya Allah. Ada orang yang sakit, tak mampu berobat. Ia seronok berdekat dengan orang ini karena orangnya jadi jiwa penolong. Orangnya sangat-sangat tinggi dan besar simpatinya kepada orang lain. Jadi makdabah, ibarat makanan, semua orang perlukannya. Itu dia. Jadi adab adalah ijtima'u khisalil khair fil abdi. Terhimpunnya, terkumpulnya sifat-sifat karakter yang baik pada diri seseorang.
Bukan satu ya. Jadi kalau orang sudah terima macam itu, mana orang itu punya adab. Itu definisi agama ya. Definisi agama. Sehingga ucapannya, perbuatannya, pemikirannya, tindakannya, ya semuanya memberikan manfaat kepada orang lain. Bahkan ada ulama yang mengatakan al-adabu huwad dinu kulluh. Adab itu adalah agama itu sendiri. Masya Allah. Adab itu adalah sinonim dengan agama itu sendiri. Sehingga siapa yang tidak beradab, mana tidak punya agama. Mungkin, minta maaf, dalam pengertian budaya, adab mungkin tidak seperti itu ya. Mungkin tidak seperti itu. Sebab dalam bahasa Melayu, adab, ya adab mana? Kena adab lah, beradab sikit lah, cakap, sopan. Mungkin itu. Tapi adab rupanya agama itu sendiri. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ketika memuji Nabi Muhammad SAW, karena Nabi adalah satu-satunya manusia yang telah berjaya mengamalkan isi Al-Quran, kandungan Al-Quran seluruhnya. 100% isi Al-Quran, kandungan Al-Quran telah diamal oleh Nabi. Pujian Allah kepada Nabi yang sudah seperti itu apa? Innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, sungguh engkau itu berada di atas akhlak yang sangat mulia. Adabnya sangat-sangat tinggi. Sangat-sangat tinggi. Baik. Saya nak bagi contohnya Mas Yan, adab nih. Dan itu bukan maknanya yang sifat yang baik pada diri orang ini bukan hanya satu, ya banyak. Ya jangan Rasulullah lah. Rasul ini kan orangnya pemaaf, pemurah, dermawan, pembimbing, pengasih, apalagi lah ya. Tak adalah sifat yang tak baik, tak ada dalam diri Rasul ini. Semua baik belaka. Sehingga Nabi ini terkenal orang yang beradab. Salah satu contoh. Hadis ini jamaah sekalian, sebenarnya ya apa ya, banyak ulama-ulama yang menyebutkan dalam kitab mereka. Contohnya Imam Al-Maqrizi dalam kitabnya Imta'ul Asma. Imam As-Safari dalam Al-Wafi bil Wafiyat. Imam An-Nuwairi dalam kitabnya Nihayatul Arab. Imam Al-Harbi dalam kitabnya Bahjatul Mahafil. Imam Al-Qari dalam kitabnya Jam'ul Wasail. Imam Al-Isami dalam kitabnya Sabhun Nujum. Sayangnya, ulama-ulama yang sebutkan tadi, dalam kitab-kitab yang juga saya sebut tadi, ketika menyebutkan riwayat ini, bi ghairi isnadin, itu sayangnya, tanpa menyebut sanadnya. Jadi sesuatu yang dinisbahkan kepada Nabi, tetapi tidak disebutkan sanadnya. Al-Muhib At-Tabari dalam kitabnya Khulasatu Siyari Sayyidil Bashar pun demikian juga. Demikian juga. Sehingga hadis ini ada yang, maksud riwayat ini ada yang menerimanya dan ada yang tidak menerimanya. Karena sanadnya tidak disebutkan. Yang menerima hadis ini pun bersyarat. Mereka berpesan, Anda boleh terima riwayat ini, tapi jangan yakini ia daripada Rasul. Begitu. Tanpa menyandarkannya pada Rasul.
Sebab kalau hadis ini disandarkan pada Rasul, sanadnya tidak jelas. Itu yang tak boleh. Jadi tanpa meyakini yang disampaikan pada Nabi, boleh kamu terima. Tapi ia hanya sebagai satu pengajaran. Begini jamaah kisahnya. Sebab banyak ulama-ulama tarikh khas yang mencantumkannya, ya. Dalam kitabnya, dalam kitab Al-Maqasid Al-Hasanah, disebutkan di sana oleh pengarangnya, innallaha yaghrum ada ala akhihi. Allah sebenarnya tak suka hambanya yang suka membeza-bezakan dirinya dengan orang lain. Yang ini sanadnya sahih. Dalam satu riwayat, Nabi dikhabarkan bersabda, dan ini sanadnya boleh dipercayai, innallaha yakrahul abda al-mutamayyiz ala akhihi. Allah tidak suka, dalam bahasa kasar, benci kepada seseorang hamba yang suka membezakan dirinya dengan orang lain, atau yang mau orang lain membezakan dirinya dengan mereka. Apa maksudnya? Mari saya tunjukkan riwayat itu. Kana sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi. Adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu perjalanannya, bepergian bersama sahabatnya. Fa amara bi islahi syatin. Lalu Nabi menyuruh sahabat-sahabat itu untuk menyembelih seekor kambing. Ya, perjalanan jauh, kemudian berhenti, pasti lapar. Lapar makanlah. Sembelih kambing. Pemberian daripada dulu jamaah sekalian, kalau perlu kambing itu dibawa sebagai bekalan daging. Ya, sembelih. Jadi bawa gandum, bawa itu segalanya. Air pun dibawa. Susah. Saya itu kadang terfikir, ya. Bila Allah mengharuskan orang yang bermusafir tidak berpuasa, malah diharuskan berbuka, itu memang patut. Karena betapa susahnya orang dahulu bila nak bepergian. Sehingga pada zaman Umar, ada sahabat yang bertanya, wahai Umar, Allah memberitahu kita, bila kita sedang musafir pada bulan Ramadan, Allah haruskan kita untuk berbuka. Boleh tak puasa? Karena memang pada zaman itu susah. Kalau kita puasa pasti tak larat. Sekarang ini wahai Umar, bila kita musafir senang. Tak ada musuh yang menghalang. Karena banyak Islam telah tersebar. Jadi jalannya selamat. Amanlah. Dan tidak perlu membawa bahan makanan yang banyak. Sehingga bila kita musafir hari ini, wahai Umar, taklah penat. Adakah ini bermakna kita masih juga boleh berbuka? Boleh tak berpuasa? Umar kata apa? Begitulah sunnah Nabi. Allah bagi kamu keringanan, terima sajalah. Artinya sahabat tadi fikir, kerana musafir pada zaman sekarang ini dah tak susah, sepatutnya kita puasa je lah. Kenapa mesti berbuka? Pada zaman Nabi, mereka buka tu memanglah masa itu susah. Itu pernah ditimbulkan perkara ini oleh sahabat ini pada zaman pemerintahan Umar. Jadi pada zaman sahabat lah tu. Jadi kalau orang sekarang menimbulkan isu ini, ya memang patutlah. Sekarang ni masih boleh ke kita nak berbuka? Musafir. Memanglah jaraknya paling tidak 80 kilometer. Tapi kita ni bukan 80 kilometer aja, sebenarnya sudah, Masya Allah, sudah 1000 kilometer. Kita sudah terbang 2 jam lebih 3 jam. Tapi naik kapal terbang bukannya penat. Turun dari kapal terbang ada orang ambil. Jalan naik kereta ada aircon. Sampai destinasi tuju mungkin dah ya tinggal setengah jam maghrib. Takkan kita nak berbuka? Memang kan tak ada masalah kan kalau kita musafir.
Itu sebabnya Quran bagi pilihan. Siapa yang musafir boleh berbuka. Bukan mesti berbuka ya. Maknanya kalau nak berbuka sila, nak berpuasa pun sila. Terpulang. Kemudian ulama berpendapat mana yang lebih ringan bagi orang itu lakukanlah. Kalau dia yang lebih ringan berpuasa karena tidak ada apa-apa masalah, puasa je lah. Tapi kalau umpamanya dia berbuka lebih memudahkannya, ya buka sajalah. Tapi itu hanya afdoliyah, bukan mesti ya, keutamaan. Jamaah terbang daripada KL nak pergi Singapura umpamanya. Wah, itu pergi luar negeri tu. Luar negeri. Atau okeylah KL di mana nak pergi Johor Bahru. Itu kan luar negeri pula. Ha? KL kan dari Sabang Selangor pergi Johor Bahru, luar negeri juga lah tu. InsyaAllah belum penat lah. Tidak dahaga. Ya. Kalau nak buka, silalah buka je lah. Niatnya memang nak puasa. Nak puasa, tiba hari puasa. Sampai tengah hari, naik kapal terbang pula. Naik pula tiba-tiba apa namanya, Al-Ittihad atau Emirates. Niat nak puasa tu, tiba-tiba hidangan bukan main sedap. Tengok menu, Allah ruginya kalau aku puasa. Ini sedap ni. Buka sila, tak larang, tak dosa pun. Dan yang puasa sebelahnya jangan merasa dirinya lebih baik daripada yang tak berpuasa. Ini masalahnya. Kalau yang berpuasa merasa dirinya lebih baik daripada yang tak berpuasa, sedangkan yang tak berpuasa itu pun tak berdosa, yang merasa lebih baik itu malah berdosa. Karena ia ujub. Di situ kena ujub lagi. Kan? Jadi dalam satu perjalanan, ditanya, okey, berhenti, nak makan. Sahabat pun masaklah masakan. Dan sahabat itu nak sembelih seekor kambing sebagai hidangannya. Faqala rajulun ya Rasulullah alayya dabtuha. Ada salah seorang sahabat menawarkan dirinya bagi cadangan. Ya Rasulullah, serahkan kepada aku yang akan menyembelih kambing ini. Tugas menyembelih kambing, serahkan pada aku. Kata seorang sahabat. Ya Nabi, iyalah. Iyalah, awak. Wa qala akhar alayya salkha. Ya Rasul, tugas aku yakni nanti buang kulit itu apa namanya? Menyiat ya. Mensinyat kulit ya, nyiat lah. Nanti bila kambing itu sebenarnya, ya Rasul, aku yang nak buang kulitnya, siat kulit dia. Ada tugas lain pula. Yang lain pula, alayya tabhuha, ya Rasul. Nanti bila kulit dah dibuang, aku yang melapahnya, lapah kecil-kecil. Yang lain pula kata, lepas itu aku ya Rasul yang bertanggung jawab memasaknya. Maknanya masing-masing sahabat menawarkan tugas. Aku yang menyembelihnya, aku yang mengulitinya, aku yang melapahnya, aku yang memasaknya. Tiba-tiba Nabi kata apa? Qala Rasulullah. Lalu Nabi kata, wa alayya jam'ul hatab. Ya, kalau begitu atas akulah, tugas akulah yang mencari kayu bakarnya. Yalah nak masak, tak ada kayu apa macam mana? Nabi sendiri menawarkan dirinya, aku yang akan cari kayu bakar. Jadi sahabat lain pun tak sedap hatilah. Takkanlah Rasulullah nak ikut kerja. Begitu maksudnya. Rasulullah ketua kita ni duduk je lah. Tengok orang masak, nanti dah makan-makan lah. Tak payah. Kalau bahasa kita, ya Rasulullah tak payahlah. Engkau Rasulullah, engkau pemimpin kami, engkau kekasih Allah, tak payahlah ikut berpeluh-peluh. Nak cari kayu pula. Membadailah kami sendirilah ya Rasul. Tak apalah engkau duduk ya Rasul. Engkau ada ketua kami, utusan Allah. Apa jawab Nabi? Apa jawab ya Rasulullah nak lebihkan?
Sudah cukup ya Rasul, sudah. Engkau rehat ya Rasul. Nabi kata, qad alimtu annakum takfuni. Ya, aku tahu. Semua kerja, mulai pada menyembelih, hingga masak, hingga dah masak, makan, menghidang, semua sudah ada pekerja. Masing-masing sudah ambil peranan dan tugas masing-masing. Aku tahu itu. Walakinni akrahu an atamayyaza alaikum. Tapi aku tak suka. Aku ni tak suka merasa diriku ini kamu beza-bezakan dengan kamu. Kamu kerja, lalu aku hanya tengok, aku tak suka. Kalau kerja, kerja semua. Makan semua. Bahasa kita gotong royong. Nabi ketua, jemaah sekalian. Nabi utusan Allah. Orang yang pernah sampai ke Sidratul Muntaha. Dia tak senang hati, tak rela, tak suka. Bila sudah bersama sahabatnya, melakukan kerja sama-sama untuk kepentingan bersama, Nabi hanya berpeluh tengok, jadi pengarah, tak suka. Yang lain berpeluh-peluh, Nabi pun, saya pun ingin berpeluh-peluh. Awak mungkin panas, ya aku pun ingin panas juga. Awak penat, aku pun ingin penat. Aku tidak suka membeza-bezakan diriku atas kamu, atau aku tak suka kamu bezakan diriku atas kamu. Fa innallaha yakrahu man abadahu ayyarahu mutamizan baina ashabihi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak suka sesiapa yang menyembah Allah lalu melihat dirinya ingin merasa dibezakan di kalangan sahabatnya. Dalam hadis yang lain yang boleh diterima sanadnya, sesungguhnya Allah tidak suka seorang hamba al-mutamayyiz ala akhi, yang ingin membezakan. Tengok, inilah Rasul, inilah namanya adab. Jadi kalau dalam bahasa kita, ya penat sama-sama penat semuanya lah, tak kira apapun dia, siapapun dia. Mau pemimpin ke, mau rakyat, orang besar ke, orang kecil ke. Coba. Kan adab seperti ini sudah hilang di kalangan orang Muslim. Ini kadang baru punya si pun main perintah. Tolong ambilkan air. Wah, dia tak perlu. Yang bekerja pun perlu minum, dia guna apa, nak minta air dulu. Kena belajar hadis lebih ya, jemaah sekalian. Dan Nabi sanggup istilahnya turun ke bawah seperti itu, mengotori tangannya, istilahnya, karena mencari kayu api dipikul, itu tidak akan menurunkan, menjejaskan kemuliaan kenabiannya. Inilah agama. Jadi Masya Allah, kalau dihayatilah Islam ini luar biasa. Sehingga boleh kata tak ada bezanya dalam kerja yang sifatnya untuk kepentingan bersama. Kan makan itu yakni mesti kita yang makan, kita yang cari, kita yang sembelih, kita yang masak, kita yang makan, kan begitu. Tak boleh yang makan aja, nanti bila yang bekerja, nanti bila makan saya campur. Tapi bab itu saya tak nak. Gotong royong. Itu mustahak sekali itu. Sangat-sangat mustahak. Perlu dilakukan di kalangan orang Islam. Di kalangan orang Islam. Jadi tidak boleh dibezakan. Minta maaf jemaah sekalian. Kita pun tak tahulah sejak bila sebenarnya ada sifat mutamayyiz. Dipanggil mutamayyiz. Membeza-bezakan Quran. Walaupun mungkin niatnya baik, tidak menghormati. Tapi sahabat tadi pun niatnya baik. Ketika melarang Nabi, ya Rasul tak payahlah. Engkau duduk sajalah Rasul. Engkau ni ketua kami. Engkau ni kekasih Allah. Tak payahlah cari kayu api. Dah ada dah cukup kami dah. Oh tidak. Bukan begitu. Tak bolehlah macam tu. Aku tak suka diriku ini merasa berbeza di antara kamu sekalian. Karena ini kerjasama untuk kepentingan bersama, ya karena
Semuanya berpeluh-peluh lah. Biasanya kena turun. Turba namanya. Jadi turba, melebur menjadi satu. Turba itu turun bawah, turun bawah. Kalau turun Padang tuh kadang bukan ke Padang turunnya. Jadi, turun Padang macam mana? Bukan ke Padang, ke Balai Raya. Ini turba, turun ke bawah. Sebab itulah jamaah sekalian, Dr. Yusuf Al-Qaradawi almarhum yang belum lama meninggalkan kita. Ulama yang punya jasa dan pengaruh besar dalam dunia Islam. Terlepas daripada kekurangannya, terlepas daripada yang tidak menyukainya. Beliau pernah berkata begini, ini saya kutip apa ucapan Yusuf Qaradawi ya. Man donya al-ikhlasa fil ibadah. Sesiapa saja yang telah menghilangkan keikhlasan dalam beribadah. Wasidqa fil muamalah. Dan dia telah membuang kejujuran, menghilangkan kejujuran dalam bermuamalah, bergaul, berinteraksi dengan manusia. Bersahabat dengan masa sudah tidak ada lagi kejujuran. Warahmata fil khuluqi. Dan sudah kehilangan rasa kasih sayang dalam akhlak budi pekertinya. Kasar. Nah, orangnya kasar. Suka menghina orang. Mencaci orang. Wal itqana fil amali. Dan apabila bersungguh-sungguh dalam bekerja. Sudah tidak ada nilai kesungguhan. Itqan. Kecermatan dalam bekerja. Suka ponteng lah, suka itu. Ya, kalau dalam bahasa lebih luas, bila sudah kehilangan integriti diri. Bila orang sudah kehilangan ikhlas dalam beribadah. Sudah kehilangan kejujuran dalam persahabatan. Sudah kehilangan kasih sayang dalam pergaulan dalam sesama makhluk. Sudah tidak punya integriti menjadi apapun, menjadi siapapun. Qad doya'a jauharul Islam wa in tamassaka bidhawahirir rusumi wal ashkal. Ini kata Yusuf Qaradawi almarhum rahimahullah. Maka orang itu telah mensia-siakan, telah membuang mutiara Islam. Walaupun orang itu mungkin masih berpegang teguh dengan syariat-syariat zahir syariat Islam. Maknanya sholatnya masih tak tinggal, puasanya tak tinggal, zikirnya panjang, tarawihnya Allahu Akbar, masih rajin ulang-alik pergi Makkah, tangannya mungkin tak sepi dari pegang tasbih kemana-mana, ucapannya mungkin sikit-sikit, insyaAllah, insyaAllah, masyaAllah, insyaAllah, masyaAllah. Tapi bila orang tu, Masya Allah, sudah tidak ada kelembutan dalam pergaulan, tak ada kejujuran dalam persahabatan, tidak ada keikhlasan dalam ibadah, sehingga orang tu sudah kehilangan ruh Islam. Jadi, kalau dalam bahasa kasarnya lah, ini mayit berjalan. Itulah. Karena ibadah tadi sudah tidak punya ruh. Bila ibadah sudah tidak ada ruhnya, jawabnya, ibarat jasad sudah tidak ada ruh, tapi belum mati. Bukankah itu mana bangkai berjalan? Tapi akhirnya kadang-kadang orang tak kisah bab adab.
Oh, dia tu ahli agama, ilmu banyak. Oh, dia lama di Timur Tengah. Belajar dari Timur Tengah dahulu. 21 tahun, 2 bulan, 22 hari. Alim dia. Tengok penampilannya. Kemana? Boy, dalil keluar. Macam air dari mulut. Tapi bila adab tak ada, yang silam. Keikhlasan dalam ibadah tak ada. Kejujuran dalam persahabatan tak ada. Bahasa kasarnya suka menikam dari belakang. Tak tahulah. Adakah itu maksud filosofi Melayu, saya tak tahu. Karena pada istilah orang Melayu, tikam dari belakang. Ataukah apa itu mana filosofi Melayu sehingga orang Melayu bila pakai keris letak belakang. Letak belakang, letak depan. Letak depan ya. Sesekali ya letak belakang. Sebenarnya orang Melayu tak boleh tikam dari belakang sebab kerisnya letak depan. Yang boleh tikam dari belakang tu orang Jawa sebab kalau pakai keris letak di belakang. Allahu Akbar. Bila tak ada adab, mulutnya suka melakukan perkataan yang menyakiti orang. Kata seorang kata itu ya mas, bukan kata saya. Orang itu sudah kehilangan dauharul Islam. Agama sudah tidak ada jauh Islam, ibarat jasad tidak ada ruh. Cantik jasadnya, sehat walafiat, tapi ruh tak ada, maknanya bangkai berjalanlah. Sangat-sangat hina. Sangat-sangat hina. Sebab itulah adab itu adalah sesuatu yang amat-amat penting. Yang sangat-sangat penting. Perlu dijaga. Tadi katakan, orang yang beradab mana orang yang memiliki sifat-sifat yang baik dalam dirinya. Terkumpul sifat yang baik. Jangankan kepada saudara muslimnya. Kepada orang kafir yang memusuhinya pun ia berusaha agar orang kafir yang memusuhi itu mendapatkan kebaikan. Saya ulangi. Orang yang beradab bukan sekadar ia memberikan kebaikan kepada sesama muslim atau pada orang yang berbuat kepadanya. Hatta kepada orang kafir yang memusuhinya pun orang muslim yang beradab sentiasa berusaha agar si kafir yang memusuhinya ini mendapatkan kebaikan, bukan azab. Baik, saya nak bagi satu contoh. Hadisnya agak panjang, tapi hadis ini popular sekali ya. Hadis ini daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Tengok adab Nabi ini mulia tak mulia, tengok sunnah Nabi ini hebat tak hebat, dan kita disuruh untuk mengikuti sunnah Nabi. Gerakan di mana kita kembali pada sunnah Nabi, kita ikut sunnah Nabi, sunnah Nabi. Okey, setuju dan kita mengalu-alukan. Tapi tolonglah seruan kembali pada sunnah Rasul. Jangan hanya dalam aspek ritual semata-mata. Itu terlalu sedikit. Islam dari aspek ritual itu terlalu kecil, terlalu sedikit. Bila sebut sunnah Nabi, ya keseluruhannya lah. Nah, satu di antara sunnah Nabi berkaitan dengan adab, baik. Ini dalam hadis Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Dirawikan oleh Imam Muslim. Okey, oleh Imam Muslim. Dalam Imam Muslim hadisnya nomor 1795. Aisyah Ummul Mukminin pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal ata alaika yaumun kana ashadda min yaumi Uhud? Pernahkah engkau merasakan
kesusahan yang paling susah, melebihi daripada kesusahan pada peperangan Uhud. Aisyah Umi bertanya, ingat perang Uhud, hari-hari yang sangat-sangat membuat Nabi dan sahabat sedih, yakni perang Uhud. Betapa tidak jamaah sekalian, umat Islam kalah dengan orang kafir, 70 tentera Islam mati terbunuh, termasuk bapa saudara Rasulullah, Hamzah bin Abdul Muttalib, yang mendapat gelaran Asadullah, singa Allah. Kehilangan 70 sahabat terbaiknya. Tentulah sedih. Sehingga Aisyah bertanya, ya Rasulullah, pernahkah engkau merasakan hari yang sangat susah dan menyedihkan, sangat berat, melebihi daripada ketika engkau mengalami kekalahan dalam perang Uhud? Faqala, Nabi menjawab, laqad laqitu min qaumika wa kana ashadda ma laqitu minhum yaumal aqabah. Baginda menjawab, ya, aku pernah mengalami kesusahan yang amat sangat daripada kaummu, wahai Aisyah. Yani itulah kesusahan yang paling berat yang pernah aku alami daripada mereka kaummu pada peristiwa Aqabah. Peristiwa Aqabah. Id aradtu nafsi ala bni abdi Yalil bin abdi Kullal walam yujibni ila ma aradtu. Id aradtu, ketika aku datang menawarkan, mendatangi, ya, salah seorang kaum, nama dia Ibnu Abdi Yalil. Aku pernah pergi menjumpai ketua kaum. Nama ketua kaum itu Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Namanya teruk sungguh. Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Aku dakwah pada mereka, aku ingin mendakwah mereka, tapi falam yujibni ila ma'ratu. Dia tidak mau menerima dakwahku. Ia tolak mentah-mentah dakwahku. Bahkan dia kerahkan kaumnya untuk menghalau aku daripada kampungnya. Fantolaktu wa ana mahmum ala wajhi. Apalagi aku pun segera meninggalkan kampung Ibnu Abdi Yalil ini, karena dihalau olehnya dan dihalau oleh kaumnya, sambil mereka membaling batu kepadaku. Sehingga melukai batu itu ada yang terkena kepalaku dan melukainya. Darahnya mengalir membasahi pipiku. Subhanallah. Nabi diperlakukan seperti itu. Falam astafid ila biqarni ta'alib. Sehingga aku baru sedar, aku berjalan meninggalkan mereka, sehingga aku sampai di satu tempat namanya Qarnit Ta'alib. Aku rehat di situ. Nama tempat itu yakni Qarnut Ta'alib. Ketika aku duduk begitu, dengan kepalaku berluka-luka dan berdarah mengalir di pipi, karena dihalau oleh kaum yang aku dakwah mereka tak mau. Ini di negeri Taif, ya. Farafa'tu ra'si, lalu aku dongakkan, aku angkat kepalaku, aku pandang ke atas. Fa'idha ana bisahabatin qad adallatni. Tiba-tiba aku nampak di atasku awan berarak
banyak, luas dan tebal. Dan awan itu melindungi aku. Melindungi aku, teduh. Fanadhartu faida fiha Jibril. Setelah aku pandang agak lama, fokus ke alam yang tiba-tiba ada di atasku itu, tiba-tiba aku melihat Jibril di sana. Masya Allah. Aku lihat Jibril di sebalik awan itu. Ingat ya, Rasul ini berkawan dengan Jibril dah kamcing jam sekalian. Jadi tengok Jibril itu tak takut. Kalau kita tengok Jibril, Sadaqallahul Azim lah jawabnya. Sadaqallahul Azim kalau kita tengok malaikat. Fanadani, lalu Jibril panggil-panggil aku. Faqala, apa kata Jibril? Innallaha azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika laka. Wahai Muhammad, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mendengar dan sentiasa mendengar apa ucapan kaum kamu kepada kamu. Bagaimana kaummu menolak ajaranmu, Tuhanmu telah mendengar, memperhatikannya. Wa ma ruddu alaika, dan apa yang mereka lakukan kepada engkau pun Tuhanmu melihat, memperhatikannya. Mereka baling kamu kan? Mereka halau kamu kan? Usir kamu kan? Sehingga sekarang kamu tercedera kan? Dan kamu tak tahu nak pergi mana kan? Allah mengetahui semuanya, wahai Muhammad. Waqad ba'atha ilaika malakal jibal. Aku datang kepadamu ini nak memberitahu kamu bahwa Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad, telah mengutus seorang malaikat penjaga bukit. Malakul Jabal itu malaikat penjaga gunung. Allah utus kepada kamu. Litakmurahu bima syi'ta fihim. Dan kamu diizin oleh Allah untuk suruh malaikat penjaga gunung ini untuk melakukan apa saja pada kaum yang mengusir kamu, mencedekkan kamu. Terpulang. Kamu nak suruh malaikat bukit ini hempapkan bukit kepada kaum yang malu kamu, dia pun akan patuh. Karena memang dah diizin oleh Allah. Allah perintahkan. Mintalah apa saja. Kamu kan sedang dianiaya, sedang susah, dizalimi, diusir. Dan tidak ada orang yang menolong kamu. Sekarang Allah utuskan seorang malaikat penjaga bukit. Allah utuskan untuk memberi pertolongan kepada kamu. Jika kamu mau, mintalah pertolongan kepadanya. Apa saya kamu suruh, pasti akan buat. Iya ya, Nabi dalam keadaan yang lemah waktu zaman sekarang, teraniaya. Tak ada yang melindunginya. Qala fanadani malakul jibal. Nabi bercerita pada Aisyah Ummul Mukminin ini, kemudian Nabi bersabda, "Wah Aisyah, tak lama kemudian tiba-tiba malaikat penjaga bukit itu memanggil-manggil aku." Masya Allah. Malaikat penjaga bukit memanggil-manggil aku. Wasallama alayya, dan bagi salam kepada aku. Assalamu alayka ya Rasulullah. Dia bagi salam. Tumaqala, kemudian ia berkata, ya Muhammad, innallaha qad sami'a qawla qaumika laka. Sesungguhnya Allah telah memperhatikan, mendengar semua apa yang dikatakan oleh kaummu kepada kamu, apa yang dilakukan oleh kaum kamu terhadap kamu. Kamu diusir, Allah melihat. Kamu dibaling batu, Allah memperhatikan. Kamu dihalau, dikeji, dimaki-maki, Allah mendengar dan matikan. Dan mendengarnya. Wa ana malakul jabal. Aku ini malaikat yang ditugas oleh Allah untuk menjaga bukit. Diberi kuasa penuh terhadap bukit. Hebat, Wa qad ba'athani rabbuk ilaik.
Tuhanmu telah mengutuskan aku untuk menemui engkau saat ini. Apa tujuannya? Litakmuroni bi amrik. Supaya kamu menyuruh aku buat apa yang kamu nak suruh. Engkau nak suruh aku letupkan bukit itu depan mereka, aku lakukan. Engkau nak suruh aku cabut bukit ini lalu gempapkan pada mereka, aku lakukan. Allah beri kuasa kepada aku. Kalau bahasa sekarang, aku sudah ada permit daripada Allah. Ada keizinan. Fama syi'ta. Sekarang Muhammad, apa yang engkau mau aku buat? Wah. In syi'ta an utbiqu alaihimul akhsabain. Barangkali engkau mau aku cabut 2 bukit ini, lalu aku hempapkan kepada kaum yang menghina, menyiksa kamu ini. Barangkali itu. Kalau itu yang kamu aku akan lakukan sekarang. Ya mas sekalian, kalau kita lah dalam keadaan seperti itu, semua orang maki-maki kita, semua orang menzalimi kita, semua orang menyiksa kita, dan tak ada seorang pun yang mau dan mampu menolong kita. Tiba-tiba ada malaikat usaha Allah menawarkan khidmat percumanya. Agar kita mau atau tidak tawaran malaikat. Mungkin malaikat itu belum cakap pun kita malah, tolonglah malaikat, tolonglah, tolonglah. Kita dalam keadaan yang macam itu. Tiba-tiba ada malaikat menawarkan pertolongan percuma atas perintah Allah. Dan yang nak dibinasakan ini memang patut dibinasakan. Menolak ajaran Nabi satu hal. Mengusir Nabi satu hal lagi. Mengbaling Nabi dengan batu, menyelukai Nabi, satu hal. Memang patut pun di ground zero kan lah. Patut mereka ini di ground zero kan. Tapi Nabi SAW, ingat ya, Nabi ini adabnya Al-Quran. Al-Quran ini telah dilakukan, diamal oleh Nabi. Nabi ini Quran hidup. Tidak ada perbuatan Nabi, tindakan Nabi yang tercela. Semuanya terpuji. Hatta kepada orang yang memusuhinya pun, Nabi mampu menunjukkan adab budi pekerti yang luhur. Apa kata Nabi? Kalla, tidak malakul malu, mamakul jibal. Terima kasih banyak sajalah, wahai malaikat penjaga bukit. Kalau bahasa kita, engkau ni baik hati lah. Engkau ni mau menolong aku. Tapi terima kasih banyaklah tawaran pertolongan kamu. Simpan sajalah. Aku tak mau mereka ini dihancurkan. Bal arju ayukhrijallahu min aslabihim. Bahkan aku mengharapkan suatu saat nanti Allah akan mengeluarkan daripada tulang-tulang rusuk mereka man ya'budullaha wahdah la yusyriku bihi syai'ah. Keturunan-keturunan duriat yang menyembah Allah dan mengesakannya dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu pun. Nabi berfikir, wahai malaikat, kalaulah engkau hempak mereka dengan bukit dan mati, maknanya pupuslah duriatnya. Mereka tak akan punya anak cucu. Aku tak mau. Kalaupun mereka itu jahat pada aku mengharap sangat suatu hari adalah anaknya ke, cucunya kah, menjadi orang-orang yang soleh, yang menyembah Allah dan tidak syirik. Akhirnya mungkin malaikat pun heran jamaah tengok manusia macam ini. Macam manalah. Kalau ikutkan, kalau dalam bahasa kita kan, malaikat pun sebenarnya geram tu. Macam manalah Muhammad. Aku tengok pun geram lah. Pada orang macam elok kita hancurkan. Tapi Muhammad macam itu. Nabi Muhammad dengan adabnya yang luar biasa, masih mau menghendaki kebaikan buat orang-orang yang memusuhinya. Wahai malaikat pun, Jibril pun setuju jika Nabi mau
umatnya ini, dalam banyak riwayat, jadi penduduk Taif, dihancurkan. Tapi Nabi tidak. Sekarang ya Allah, ya Tuhanku, ya sekalian umat Nabi Muhammad, jangankan kepada yang bukan Islam, berasa sama Islam pun dan doanya tak baik. Tak suka B kadang doa untuk B ni tak baik. Doanya malah yang buruk-buruk. Allahu Akbar. Seronok pula jika B ini susah. Bila B yang tak disukai ini didengar oleh A pula gembira. Macam mana? Apakah itu sunnah Nabi? Katanya kita ini ikut sunnah, kembali pada sunnah. Hari lahirnya dinaikkan besar-besaran. Semua mengatakan kami cinta Muhammad, kami cinta Muhammad. Kami hanya besarkan Allah. Inilah yang perlu kita halusi dalam beragama, jemaah sekalian. Ingat, agama itu adalah segala-galanya bagi kita. Agama itu berada di atas kita. Di atas kepentingan kita. Di atas urusan kita. Di atas segala-galanya lah. Agama tidak boleh diperalatkan untuk kepentingan kita. Untuk kepentingan peniaga, tidak boleh memperalatkan agama. Untuk kemandiri, tidak boleh beragama. Agama itu berada di atas. Sehingga, karena di atas, siapa yang di bawahnya? Semua. Yang Muslim pun dapat naungannya, yang kafir pun dapat naungannya. Ingat, ketika kita bicara tentang orang yang haram masuk surga yang terakhir, kita masih ingat? Islam membagi bagi manusia menjadi banyak bagian. Dari sekian banyak golongan manusia, rupanya hanya satu saja yang dibenarkan oleh Islam untuk dibunuh. Namanya kafir harbi. Itu saja. Artinya kalau setakat kafir saja, tidak boleh diperangi, tak boleh dianiaya. Boleh dibunuh jika mereka memerangi Islam. Nah, itu baru boleh dibunuh. Apalagi orang mukmin. Jangan orang mukmin, orang munafik pun tidak boleh dizalimi. Masya Allah, mulia sungguhlah adab agama Islam ini. Patutlah Ibnu Mubarak mengatakan, adab itu kita perlu adab walaupun sedikit daripada ilmu walaupun banyak. Dan orang yang beradab itu makomnya sangat tinggi. Sangat tinggi. Bahkan dalam kisah jamaah sekalian, bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita ketika seorang hamba tadi dinilai oleh Allah kurang beradab. Kurang, bukan tak beradab, kurang beradab. Allah tegur. Iya. Dan teguran itu sangat keras lah. Sangat keras. Yakni sebagaimana yang berlaku kepada Nabi Musa alaihissalam itulah. Kepada Nabi Musa alaihissalam. Kisahnya mungkin dahulu pernah kita pelajari ketika kita belajar surah Al-Kahfi. Suatu hari ketika Nabi Musa sedang bersarah, berpidato, hebat sarahannya. Lalu ada seorang Bani Israel bertanya, Ya Musa, man a'lamun nas? Wahai Musa, siapakah lah manusia yang paling alim di dunia, paling pandai? Lalu Nabi Musa menjawab, akulah. Akulah orang yang paling alim, akulah orang yang paling pandai di dunia. Nabi Musa sudah ada rasa kurang adab sedikit kepada Allah. Aku manusia yang paling pandai. Itu dianggap tidak kurang beradab di sisi Allah. Lalu Allah tegurkan, Musa, bukan engkau yang paling alim. Ada hambaku lebih alim daripada engkau.
Karena dia ada ilmu yang aku berikan pada engkau yang engkau tak tahu. Terkejut Nabi Musa. Ya Allah, siapalah orang lebih alim pada aku? Kalau ada tolong tunjukkan. Iya, kau cari dia. Kau berguru dengannya. Hambaku yang lebih alim pada engkau nih alamat dia. Alamat dia yakni di tempat pertemuan dua laut. Pertemuan dua laut. Pelik dia punya addressnya. Nama pun tadi beritahu, alamat rumah pun pelik. Aku carilah. Cari kan itu kisah dalam surah Kahfi disebut tuh. Betul akhirnya. Ingin berguru. Gurunya itu tahu Musa ini ingin belajar. Tapi gurunya pandai. Diajar dahulu adab. Oke. Sepatutnya kamu tidak boleh berguru dengan aku. Pasti kamu tidak sabar. Tengok. Pasti kamu tidak sabar. Sabar nih jamaah sekalian bukan kaitan bukan ilmu. Sabar itu kaitan dengan akhlak. Dia sudah itu. Nampaknya kamu ini tak punya kesabaran. Jadi tak payahlah, tak layak jadi muridku. Tengok. Sabar itu kaitannya bukan dengan ilmu. Sabar itu kaitan dengan adab. Musa memaksa, insya Allah aku sabar, Tuan Guru, insya Allah sabar. Tapi tolonglah izinkan aku jadi murid Tuan Guru. Karena Musa ingin belajar ilmu yang dia tak ada. Allah kata, ini orang pandai. Lalu ditetapkan satu syarat. Tengok. Sebelum belajar kepada orang ini, mana belajar ilmu, ditetapkan syaratnya. Syaratnya berkaitan dengan adab. Apa syarat Tuan Guru? Ya. Bila kamu ingin jadi muridku, syaratnya satu aja. La tas'alni. Jangan kamu tanya apa-apa kepada aku. Tengok apa saja, diam. Walaupun pelik, diam. Nanti aku sendiri bila tiba masanya yang akan menjelaskan. Jangan tengok tabak terus serang gurunya. Terus. Akhirnya Musa kan tak sabar kan. Baru jalan naik kapal, pecah kapal. Wah, ditegurnya guru. Keras sekali tegurannya, pedas pula. Hei, engkau ni dah buat angkara yang murka ni. Maksiat, degil ni, jahat ni, zalim ni. Mana? Bukan kapal ni. Tengok, awal-awal gurunya, wah, dah diserang habis-habisan. Gurunya dengan bersahaja, kan aku dah kata, pasti kamu tak sabar. Musa kata, ya terima minta maafkan guru, terima maaf. Tak apalah, kami tak akan mengulangi. Jalan lagi. Jumpa kanak-kanak. Tumbuk mati itu budak. Musa, mengamuk besar. Ini Tuan Guru apa ini? Budak kecil dibunuh. Ini salah, ini mungkar. Apakah itu beradab namanya? Walau Tuan Gurunya dah beritahu, jangan tanya. Diam saja. Nanti aku sendiri yang akan menjelaskannya. Bukan maknanya dia Musa tidak diberi pulang untuk tahu suatu saat. Diberi, tapi masanya cukup jangan tanya. Tapi dia tanya. Dan bukan tanya sebenarnya Musa. Lebih kepada menyerang gurunya. Bukan tanya. Tuduh lebih. Engkau telah melakukan perbuatan mungkar. Engkau telah melakukan satu kejahatan. Mana tak marah? Oke, diampunkan. Tapi tak apalah. Kalau kali ketiga tanya juga, makna pisahlah. Tak layak kami jadi murid. Jalan. Datang ke kampung, minta makan tak bagi, minta air tak bagi, walhasil mereka berdua lapar dan dahaga. Jadi Musa pun dah mati, macam mengamuk lah. Penduduk kampung yang jauh macam ni, eloklah kita tinggalkan cepat-cepat. Minta air pun tak bagi. Khodir tengok dinding yang nak roboh, dibina elok-elok, tentu penat. Musa tengok saja kadang Musa, buat apa nak beli dinding? Penduduk kampung ni semua jahat. Lepas siap dinding, tembok yang nak roboh tu, terus pergi. Musa pelik tengok gurunya. Tuan Guru, alangkah baiknya lah Tuan Guru minta upah. Dah penat-penat, eloklah minta upah. Ya, gurunya senang. Ya, nak fikir kejap. Nah, sekarang tiba masanya untuk kita berpisah. Kamu tak layak menjadi muridku.
Kan dia menyuruh. Lalu dijelaskan satu. Tengok. Akhirnya Nabi Musa ditegur oleh Allah jemaah sekalian. Pertama, dia merasa pandai itu satu kesalahan. Kurang beradab kepada Allah. Keduanya, tengok. Baru dia ajar 3 episode, dia sudah gagal. Bukan tanya. Perintahnya senang. Jangan tanya. Kan sedang. Nabi Musa bukan sekadar tak tanya. Diserangnya itu cibunya tuh. Disalahkan tuh. Memang tak layak jadi. Masya Allah. Inilah adab. Itu sangat dalam tuh maknanya. Kalau dikupas dalam tafsir. Itu dari kajian hadis Nabi. So, kesimpulannya ya sekalian. Setinggi manapun ilmu kita. Sebesar manapun kekuasaan kita. Sebesar manapun nama kita dalam masyarakat. Adab tetap dijaga. Kalau kita fikir, siapakah manusia yang paling besar sekali dalam pandangan Allah? Rasulullah lah. Siapakah manusia yang paling tinggi, mulia dalam pandangan Allah? Rasulullah lah. Siapa manusia yang paling dekat dengan Allah? Rasulullah. Siapa manusia yang paling dicintai oleh Allah? Rasulullah. Siapa yang paling banyak kenalannya dengan malaikat? Rasulullah. Coba. Sungguh begitu ketika bersama rombongan sahabatnya, tiba masa nak masak makanan untuk dimakan sama-sama, semua sahabat ikut ambil bagian. Nabi tak mau duduk diam. Nabi tak mau tengok tunggu makanan siap. Ikut juga cari kaya. Walaupun sahabat keberatan, Nabi malah kata, aku tak suka kamu beza-beza aku dengan diri kamu. Apa kamu fikir mentang-mentang aku Nabi Allah, aku pun kamu, lalu kamu suruh aku dulu diam? Tak. Aku tak suka. Kalau kamu bekerja, aku mesti bekerja. Kalau kamu berpeluh, aku mesti berpeluh. Karena ini kerja untuk semua. Saya pikir itu luar biasa. Luar biasa akhlaknya itu bukan. Ini masalahnya bukan sekadar cari kayu ya Mas. Kesediaan orang yang dianggap besar sanggup melakukan pekerjaan yang dianggap remeh. Itu kalau bukan orang yang betul-betul tawaduk lah. Punya sifat tawaduk yang tinggi, tidak mungkin dapat melakukannya. Tidak mungkin dapat melakukannya. Ya mas kalian, itulah poin yang kedua. Walaupun ada beberapa yang belum sempat disampaikan, saya rasa memadai situ. Contoh secara sahabat pun belum saya sampaikan. Contoh adab bertetamu pun belum kita sampaikan. Bergaul dan sebagainya lah. Banyak sekali lah. Tapi insya Allah dengan poin-poin yang itu boleh dijadikan garis panduan untuk memahami perkara yang berkaitan dengan. Jadi mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah buat sekadar orang yang faham agama, bertambah ilmunya, tapi juga bertambah dan meningkat adabnya. Ya. Bertambah-tambahlah sifat baik yang ada pada diri kita. Kalau selama ini mungkin kita hanya punya sifat 5 atau 6 sifat baik yang menonjol, ya kita tambah jadi 6, jadi 7, jadi 8, jadi 10, begitu seterusnya. Selagi kita masih kurang. Mana-mana sifat-sifat yang belum baik, marilah kita usahakan untuk kita miliki sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu saja, ya Mas sekalian. Mudah-mudahan diberkati. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari kita dengan baca Al-Fatihah dan surah Wal Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran.